Dami ni debata na sumurong siyan sa luhok na roha. Imatoktong mga ramo ti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus to hatay. Amen. Oras madingita sa luhok na kadamang nainang naniholongan di bagasan Kristus Jesus kakangin na pinaribot. Wahita pajupang muse di bagasan hay paso dolas ni roha. Marhite pertangyangan di Borginon. Siyan hata ni tuhata na dienet siyan sada Petrus 2 ayat 10 doho 10 Sada Petrus 2 ayat 10 saha rode 10 didok sungonom. Uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinua dihajol maun alani tuani nang maradopon raja parhuaso paragijang nang maradopo panguhum akan nasinuruna mamicang akasibain na jahat alay mamuji iya siula na dinggan ayod dolo manirohan ni debata na yung mahita marhite siyan ulaw na dinggan popomon muna hautoan ni alap na orang roha ayak ka nang malua dohamu alay unang mapinake haluaw ni mangudingi hajahaton songon akan aposo ni debata matahe marhapatunom mahamu tusa sudena haholongi ma akadongan habiari ma debata pasanga ma raja ito sahat na kadongan na ni holongan di bagasan Kristus Jesus kata pendatang manang halak naro na pasti dang boy lomona diinganan habang ngoton na. Umudang ma dang bebas na sida laho patuduhon karya na di bagasan rohanan na sasitong na uli denggan alaya lani uhum ni parkutaon ikot tuduk do ibana di uhum ni parkutaon ni aikon hobar udang-udang ni parhuta do ibana mangulu ay sidapok suluk do naro ninna palsapah ni habataho ni molohita rupa ni sahala pendatang ikut jagauta do hadiriota sebaik mungkin iya ay taboto takas apalagi maka para dato do para margaon sotong didok manang diatusi na deba karingo tuhumi sekalipun dia sudah memahami begitu banyak tentang hukum alam dan dunia. Alayang go taringo tu halak naroma nang halak pendatang itor didok do beama baenon halak narodo iba. Iya halak naro nang penang dia tu si uhumi alayang go uhum parhutaun saya donggo. Jadi nama bohali matur pukon na paingotok kita na paingoton akadongan na porosea marhite si Petrus songon na tu halak Yahudi na mangarato tu Asia na mekmet asatuk nasida majagahon hadirion unang tarbuat wakka hagio ni daging nasida yang melawan jiwa dohot na mangulaw na kanadengan asa gabi boy tiruan nadengan diluat ni naso Yahudi puasa bangso Yahudi imasada bangso na makaporseay iya nasida do nagabe bangso na pinili ni debata bangso na pinayas ni debata gabe mula ni pasu-pasu tuak ka bangso na leban bangso na asing tentu siya status pemahaman nasida dihaporsay nasida do bangso na tarpiliti ikut jagang nasida do hadirion na sebaik mungkin bersikap santun marapat tunon sabar jala iko mampu makaholongi dongan na doa ka pangalaw ho nasing dope asaboy nasida tiriwan na denggan sasitong na adong do dua hal alasan na boy gabe tiruan na denggan di nasida na para jolo asamate subianya ka panganut aliran sesat paganisme namasa hati hai dang boy do buon nasida dang boy do buon na nasida
ala akan natigordo kaparulau nasida. Napadua horo pani naubalaga ima akka ulaw na dinggan dalam pasangap di bata saluhuna nauduk tuaka aturan. Rupanya kadamang dainang nani holonga di bagasan Kristus dia matartodong ni akka uhum akka nadinggan pangalahona dia dupa di debata. Marhika ka ulaw na denggani angki alam kumodang akan namarnida ulaw ni Kristus Yesus. Olo ro marhamubaon jala olo parsidoho pasangapod debata. Jala masalah na paling burgan rupani di Indonesia tokinay ma rap merayahon nang pera mungkin di tempat na masing-masing alayang go di bagas sajami tak bigay siya pamareta ikon tapakur dohita sejenak. Persoalan na 75 tahun liling na hita ng merdeka suku-suku rupani di hita ay nang sitong donwaing negara tahun merdeka. Paling tidak bodoh pehita semangat doh situasyon madok merdeka. Suku-suku na rupani marharorowan siap pakilalaan di tonga-tonga ni kebanyakan masyarakat doho parmuluan na berdasar mayoritas doho minoritas na patuduhon memang namaul do PHP kemerdekaan ni alani uduk mahita maradopon nasa uhum puasa di bolok kuko sampai di si. Ena sejaho do tulisan ni nina dong asada amar rupani tulungan na ay didok do tulisan ni jangan buang sampah alay doh santai rupani dia lusi dongan nai edang diboto horo akedan lay aturan ni na dibuat untuk dilanggar. Dungi mekil mana sida na dua tuhut mangauhon na tutudo iya aturani sio-sia doi HP. Beahi tak kadamang dainang nani holongan di bagasan Kristus Yesus. Ya do songoni pengalaman muna. Banyak memang orang yang menyatakan peraturan yang dibuat itu adalah untuk dilanggar. HP molo tabaisa ada aturan dungi di laosidongan soina masogoni rohatta. Buasa molo halak mabain las rohatta lahu melanggar mangalau si aka aturan nang binan nasida. Ape iya hita mabain aturan langgar dong asli temurut do hita. Puasa te. Jojo do muse molo atara dong akan nariko diba manang kelompok ni baru pani bitoricado hita lahu mabain aka aturan rupani terserah memang iya. Karena kepentingannya ada sama kita, maka akan kita buat peraturan itu khobar tu na di bagasan rohata. Alai molo tung sorikoti rupani dia kadong andang riko di hita. Kita tidak mau tahu tentang masa depan kita. Doh masa depannya kapungwani. Puasa songoni sialana. Dakya aturan dibain asa dilaosi manang asa nariko di sasahala mana ngasa sekata nariko di sada kelompok alai nunga songo pakorhon naina masa ala dong riko niba lampina aturatur ma akka aturani songon surat sada Petruson diguriton tuaka na porsean dina mangadupi akka hamolon ala mangulu jala mangula nasida di tonga ni naso saugamo do nasida nagudang na memandang hubungan antara mayoritas do na minoritas gabe minoritas mangai pangarupa rupani baik siadongan na humaliang suang songoni nang sian akka panggonggomi lumo bidang sisa daha prosyaun nasida. Hape sa sitong na hukumi dipatu pai jala dipatu gurupani lahu marguguihon sekaligus paulihon haprosyaun nasida di situasi na doki
ditongos masuratot tunasida. Sada siar ragam ni sosoi pembarbohalion nama cayarga ima asaboy nasida halak na porosea marhapatunon jala porosea di olong nasiat debata tu ulau nadenggan tu gumalianga tumobi tu akan nasomanada Kristus kanido de 12 uduk tu somma musedi jamitatta sadarion dia si guru honotta dia si ulah honotta sian akan mangulahon hukum boydo honotta asa uduk maradupon nasa uhum uduk tu raja doho akka panguhum panggonggomi dibuka do turpukon marhitehata uduk manang secara bahasa Indonesia itu tunduk tuise manang tuahahi tadi do asa tunduk asa uduk disosohon asa uduk kita tunasa uhum tu raja nang akka panguhum asa takkan statusi rupani dak sitoka pe aturan na pinajongjong ni panguhum manang pamareta talaosi balik sa nasitong ima ikonuduk dohita tu si ulahum dohot sifat na patupa aturani uhum doh aturani di pajongjong lahom majamotong mulut tadui asa maratur jalaboy mardame tu adengganon do molo di pajongjong aturan do uhum suang soni nang akapanggonggomi nang pamareta nang akapanguhumi ay nasida peta haporsyaido di pabakit jala di pajongjong debata dangasal marlomo-lomo nasida taringot tu ulaon manang tuaka jabatan nasida alaya sa adongdo dalam di debata mangaraduti hademahon dohot hadameon idoban na dipilih debata nasida alani dohot do nang akapanggonggomi pamareta nang akapanguhum ikod uduk tu uhumi alay tahe dohok donang panggonggomi ikon uduk tu aturan do uhum hape gudang dona masa tabereng justru akka panggonggomi do akka si panguhumi do rupani na gumodangan na melanggar dan si idaboy yak katuran yak kamang dan mamereng ala boy patujulo dongan gabedang taruhum yak kahaurangan do kesalahannya aturan do uhum mangihu sude jolma doi molo salah pedo ngatta ikko calon na humna ndak perlu dibela alai mo maralo do hatani debata molo maralo tu hatani debata bohama hitalaho mangargahon nasida manang uduk tu akka pamarita sada parbohalio mau tu hita di bagasa tikyon asa uduk mahita tu uhum nang tu panguhum tu aturan doho panggonggomi akka na uduk tu tuhani hidupan nedok ala ni tuhani asa uduk kita tu akka aturan doho uhumi tu pamaretta doho akka panggonggomi panguhum ala ni tuhani ya dungi di dok muse mamicang si bahin nazar alai makalomohon mamuji siulak kana denggan buasa ikon uduk kita tu panguhum doho panggonggomi akana songoni alusna ala mamicang si bahin nazar do uhum do akka panguhum jala mamuji siula nadenggan do uhum nang panguhum sifata memang dang cocok aturan do aturan itu pikirat tak uhume alai dang boy benot ta pikirat ta nagabe dasor manang ukuran ni akka hasitongan sifata sadar manang dadang saya ditai pikirat taido hita asa jumolo ta pikiri dia maparutungan na
Sadia manang si jalokku. Manang maharugian na molo dulay. Terkadang memang molo di Portibion, molo panguhum na berkelas do, ba atar gudang do, dapo na sinama. Tabo to lapatan na ise maka hakim manang na pengacara na top na viral, ya dang asal-asal. Ba dapo na cukup luar biasa do upana. Alayo lo si pata dang cocok itu asitongan nasian hatani debata. Si pata pikiratay mangajari hita asaholan nama calo di rohatta unang rahita laho manugu laho mangurupi mangaleo nakanadenggat tudong ata. Holan hak manian na dong dipikirata unang pola masalah kewajiban na parpudi may. Alanido molo najak diula jolma iter sogodo roha mida aturan manang uhumi dala sogodo roha mangida kapangkung gomi ala dipicang jala diuhupita. Alai molo sitong do si bayan nadinggan do hita pasti matong bagaimana kita dia macarana sogoro hatta mida uhum do akapanguhumi ay balik sa siula kanadinggan pasti do uduk nasida di aturan do hukum. Somalna songon nata guruhon uju na metita nata begeru pani didok na pistar berani karena benar ia kalah karena takut karena salah, berani karena benar ya takut karena salah. Bagaimana saya mungkin takut karena yang saya lakukan itu adalah kebenaran dari firman Tuhan. Alai mabiar no jolong mangado pihak kaum do aturan molo tutu adong diulahu di bana salah ingot tamu. Saya halipono doro hadak tarpodo miba. Urian itu hatta nani holonga di bagasan Kristus Yesus. Olo dara syukur rohata. Wado molo adong uhum naso mangalinggomi aga si bain nadenggan. Wado molo adong panguhum na mangalinggomi aga na mangulahon na jahat. Hape yan na rin gadang dilinggomi. Jala gabi manusay si ban na rin gad. Molo nato nga pasti ati akamangate. Dang udugi ba dak pola rikot uduk marhaudukot tuak kapamareta manang tuhum na songoni. Ay dako baru tu esensi na sa sitong na si ban keadilan. Iduman na diodol ho di aka ayat na mangihurupani ia kemerdekaan na siya Kristus itu jaminan tuaka warga negara na denggan tuaka warga negara na taat hukum ala solomoro hana midahaguturon. Itulah jaminan bahwa Yesus Kristus telah menjamin kehidupan orang yang suka damai. Tudus tu pangajarion ni Apostol Petrus di Roma rupani di Roma 10 ayat 1 pitu. Ikonuduk do galuk ala Kristen tu pamaretta ala ni Tuhani debatado na manotopon jalan apa baki pamaretta manguhum na jahat jala paluahon akka partigo asa marhite na mangulahu si songonido tarida hita ala Kristen na marapanidangion na mangul itu. Ya dungi mo siya kadongan na ni holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong mo siya didok uduk ala ni Tuhani. How duho tu uhum, how duho tu akaturan, how duho tu panggonggomi, dan how duhon na membabi biuta, dan how duhon asal oloboti, dan how duhon rupani ala didok. Oke, tanpa dibaca isinya. Kita harus kritis. Dan hauduhon na mutlak. Diajari jala di parpohali do hita asa jumolo marapikir hita asa taulahon. Lapatan na hauduhon niya kana porsea ima hauduhon ala di bagasan Tuhani ala ni Tuhani. Molo sobaratong tuhata ni debata molo maralo do tuhasitongan ba molo so diudu oding yaka si ulan nadenggan
ala molo so barani mamicang kana sala jala molo saidi tutup ya kana sala rupani baboy matong ala Kristen dah muduk. Iya, bagaimana orang percaya, orang Kristen mau tunduk sementara yang membuat hukum juga tidak benar. Aya dong do batas ni hauduhoni songon natar surat di Apostel 5 ayat 20 sia di dok ikonoloa doiba di debata asa di jolma. Salinai ikonoloa doiba di debata asa di jolma. Jadi cobalah buat pikiran kita secara lurus. Ala aira ala di pardonganon ala niaka na martutur rupani kalau tu sifat do biara kita tu pamareta manang natudongat kasiat tu debata suatu nggak bisa dapat kita ke iya lapatan na moloduk kita tuhum do tu panguhum songod dalat ta untuk tu debata do ala tarajumi nasida ula jala tangan di debata do nasida manguhum aka nama ngulahun najak deportibion lahu majaga hadameo doh hanguluan imay doko di Roma 10 tuluy molo hau duwata songod dalata uduk tu debata dang beta ulahon holan molo asa di idahala udang dorupani di ulahon aka ohom asa di idahala songod nadegan itu juga tidak baik. Adong do jolma uduk tuaturan molo di dahala ala mabiar. Gabi hadapotan mawan donin na. Adong do rupani contohnya aka par Honda, aka par motor terpaksa memakai helm na ala mabiar ditaku polisi. Ala mabiar honatila. Dan dipahami banyak kenapa dia harus pakai helm demi keselamatan dan demi kesehatan. Ausura maadongan non gabi kecelakaan gabi tinggang. On mabiar hameren polisi. Jalan aparpudi dohonok kurupani dihitak kadamang dainang nani holonga di bagasan Kristus Yesus. Dengan perkembangan zaman naparpudion alani pandemi corona 10 siaw. Godang donuang na terikat alai dan dia tusi keterikatanna. Perhatikan di tempat-tempat keramaian, di tempat-tempat belanja, di tempat kantor, di tempat manapun di jalan-jalan, semua ngadi baik kalung-kalungna. Ibu toh hamuda kadamang dainang ne holonga di bagasan Kristus Yesus moloh marhaluk kalung alanya hamai. Kata bidang natuhitan ani maksudod dadang na madok manang naise. Molo marhaluk kalung sada pinahan totu sahali unang laudo tuladang nihalak kanido. Onnuaing marhaluk kalung manwaing gudang jolomai. Aha, masker nai di bahan haluk kalungna. Jadi dang bebas. Laus ima hataridanna hitan waing. Lau majamoton hangulua do haluau nasia debata nasasitong na asa malua do ita asa selamat tita siar ragamnya kaparmaran selamat tita siar ragamnya kaparsahiton alai ikut terikat mata bain makata leher kita hatobat do guarni nasongoni dang na merdekai para hatubanon nasongoni ala mabiar tu portibion ala mabiar tu aka gugus tugas mabiar tu polisi dan alani mabiar tu keselamatan akan nau pinalua do hita kamang semenatar surat dia saplonom ayak kanang malua do hamu alani di bagasan haudu tu debata mata ulahon do aturan jala uduk mahita tu pamarenta nasitong mangulahun ulonna na berikut di dok muse alasanna tara jodoh ganuk akan aprosea lahu mangulahun na denggad doh holo mangulu jala mangula di tongan yakka na sumanada Kristus dan gampang jala dan murah alai sada tantangan na balga dui dicurigai jala dipasiak-siak pe akan aprosiai jala dipalililili bahkan sampai madele nasida
jala menyerah ala ni akka nasomakala halomohon akka barita nauli nasian tuhatta dang dalu hita ala dong dotor di probadia mangurupi kita dalam tamai law majamitaya kana sumananda Kristus imamar hite ngolu nagabe si tiruon na denggan tuagka na roh tuadupan di debata jala porsea dan jadi baloson najat aloni najat ala diay nasida ala di palililili jala di gurtagi ya proseon nasida ala nunga jumolo Jesus manaon natinaon ni aka na para joloi nunga para jolo Jesus mengorbankan diri asa malua hita kamang ala ni ido molo marsitutu hita manghuto Kristus igutonota mabogas na nasoolo mangalo najat aloni najat alay balik satok tong mangulahon akan nadenggado olo iman na nido na marhapatuno dehahi taolo do hita tok tong mangulahon nadenggan manang didia pe hita mangula manang tuise pe hita marasaur ayadong do jolma burju alay holan tu jolma tertentu ala adong si buatonna hape dak songoni anggon na pinangido ni terpukon pasiding manajat mangulaw na denggan idongolun na porsea idongolun niya ka nang majalo haluaw na siya Tuhan Yesus akai semay nang mangulahon akaulaw na siya Tuhan Yesus ima hamu au hita saluhu na sude na mabigi barita na siya Tuhatta pandangan Alkitabiah tentang kemerdekaan manang perbudakan atoban manang dijajah orang lain di latar belakangi pemikiran taringo tu panahana di penjara manang para atobanon omma nasoolo malua jaladangolo musa di palua pingin merdeka tetapi tidak mau melakukan dan tidak mampu mengisi kemerdekaannya aseni bado halukalunga aka penguasa olo matong pahuru kona kana somarsala alaya kana marsala ipe memang saya tong do diulahon akan aja aka bangso natalu porang iko gabi hatoba donasida menjadi tawanan perang oleh penakluknya songona surat di 2 Petrus 2:10 siai aido memang hukumna di baga-bagahon nasida do haluaon ati pe hatoban ni amaguani nasida ina patuduk halak atau bandi ido ibana inna secara pribadi songo si Yusuf ala dijual gabe hatoban ibana marhitiaka ahanggina lasongoni nang di Galatia 4 ayat 22 di dok dituturhon dua anak ni si Abraham sada si Ridang Naima anak somang jala sadanari siya parupuan na marhaluaw anak kon na posonay dang dapo tiatiana ni bana kita pe dada anak hato babita tong nunga anak si jalo upat tiatianan warisan na siya Jesus naong panean do hita di haluaw ni ala ni Kristus ima haluaw na siyan parhatobana mamanguti kulo na baru jamarlas ni Noah songoni nang di Yohanes 8 ayat 32 molodung tatanda hasitongani jala hasitongani mana paluau kita dungita damuna ma nasitongi jala paluau nasitongi mahamu ise hasitongani didok gabe didok Jesus matuibana audo dalani doh hasitonga doh hamuluan dangadong nasahat tua mai iya so marhitiau atong asa taulahon hanguluan tuakan nasosa nguluna jala haluau tuakan napatut paluaon tapalua madongata sian parhatobanan ala nunga jumolo hita di palua debata imadalatta mangula nadenggan tuakan nasusa nang tu sudehala hola sada do si ulaw na ala Kristen
Ima mangulaun na denggan huhut pasidikon ulaun na jahat. Marhitiak kana mangulaun do aturan na tinotopon ni pamarentah Allah ni Tuhani. Amin.